Eğer size tam 1300 yıl önce henüz Avrupa'da krallıklar karanlık çağlarını yaşarken yazılmış bir mesajın, bugün tam şu saniyede cebinizdeki o son model akıllı telefondan daha güvenli bir şekilde sizi uyardığını söylesem, hem de öyle genel geçer, sıradan bir tarih bilgisinden bahsetmiyorum. Doğrudan sizin bugünkü hayatınızla, verdiğiniz kararlarla ve hatta özgürlüğünüzle ilgili bir kurtarma protokolünden bahsediyorum. Göktürk yazıtları tam olarak bunu yapıyor. Bugün burada sadece lise kitaplarındaki o kısa paragrafları okumayacağız. Bugün Moğolistan'ın o uçsuz bucaksız, insanın nefesini kesen ıssız bozkırlarında, rüzgarın en sert kayaları bile bir kum tanesi gibi aşındırdığı o coğrafyada, binlerce yıldır dimdik duran mağrur granitlerin arasına gizlenmiş, zamanı ve mekanı aşan o korkutucu uyarıyı birlikte deşifre edeceğiz. Şimdi elinizdeki telefona bir bakın. Modern dünyanın en büyük illüzyonu tam olarak avucunuzun içinde. Bir fotoğraf çekiyorsunuz, bir tweet atıyorsunuz ve bunun sonsuza kadar bulutta güvenle saklanacağını sanıyorsunuz, değil mi? Bugün kullandığımız o en pahalı, en ileri teknoloji ürünü, sabit disklerin ömrü en ideal laboratuvar şartlarında bile 20-30 yılı geçmiyor. Veriler çürüyor, manyetik alanlar ölüyor, çipler oksitleniyor. Kısacası dijital çağ aslında insanlık tarihinin en büyük hafıza kaybı adayı. Ama eski Türkler kalıcılık kavramını bizden binlerce yıl önce çok daha derin bir seviyede çözmüşlerdi. Bu yazıtlar oraya rastgele seçilmiş taşlar değil. Onlar binlerce yıl sonrasına, yani bize silinmez bir bellek kartı bırakmak istediler. Moğolistan'ın o acımasız coğrafyasında eksi 40 dereceleri gören dondurucu kışlara ve kavurucu yaz güneşine direnebilecek tek bir malzeme vardı. Özel seçilmiş granit bloklar. Bu taşların yüzeyine kazınan o köşeli harfler sadece bir yazı değil, her biri birer mühendislik harikası olan kalıcılık mührüydü. Biz bugün buna data storage, veri depolama diyoruz. Onlar ise Bengü taş dediler. Yani sonsuz taş. Neden kağıt kullanmadılar? Neden deri üzerine yazmadılar? Çünkü biliyorlardı. Kağıt yanar, deri çürür, söz ise rüzgarla uçar gider. Ama taş o mesajı 2026 yılındaki sana kadar taşır. Peki o taşın üzerine neyi bu kadar büyük bir hırsla, bu kadar büyük bir emekle kazıdılar? Neyi unutmamızı istemediler? İşte asıl gizem burada, o sert yüzeye ilk darbe vurulduğunda başlıyor. 1800'lerin sonuna kadar bu taşlar dilsizdi. Orhun Vadisi'nde rüzgarın kamçıladığı o devasa dikili taşların üzerinde ne yazdığını kimse bilmiyordu. Dünya bilim camiası ise şaşkındı. Bazıları runik alfabe dedi. Bazıları İskitlerden kalma bir hazine haritası olduğunu sandı. Ta ki Danimarkalı bir dil dehası olan Wilhelm Thomsen sahneye çıkana kadar. 1893 yılının o soğuk Aralık gecesinde Thomsen mum ışığında binlerce yıllık bu bilmeceyi çözmeye çalışıyordu. Aylarca süren uykusuzluğun, binlerce yanlış denemenin sonunda bir kelimeyi yakaladı. Tengri, yani Tanrı. O an odasında adeta bir yıldırım çaktı. Ardından ikinci kelime geldi. Türk. Bu taşlar bir milletin kolektif hafızasını, yani DNA'sını saklayan devasa birer yazılımdı. Ancak Thomsen'in bile o gün çözemediği, bugün hala tam olarak anlamlandırılamayan tamgalar var. Yazıtların bazı bölümleri neden hala karanlıkta? Neden Bilge Kağan bazı sembollerin arasına sanki birer şifre yerleştirmişti? Bilim insanları bugün şunu tartışıyor. Bu yazıtlar sadece geçmişi anlatmak için mi yazıldı? Yoksa gelecekteki bir toplumsal çöküşü engellemek için tasarlanmış bir sosyal antivirüs müydü? Şimdi videonun belki de sizin hayatınıza en çok dokunan noktasına geliyoruz. Bilge Kağan taşın üzerine vurduğu her çekiç darbesinde sadece dışarıdaki düşman ordularından bahsetmiyordu. O asıl tehlikenin sınır boylarında bekleyen atlılar değil, tam burada kalbimizin ve zihnimizin içindeki konfor arayışı olduğunu haykırıyordu. Yazıtlardaki o meşhur 1000 yıldır eskimeyen uyarıyı hatırlayın. Çin milletinin sözü tatlı, ipek kumaşı yumuşak imiş. Tatlı sözüne, yumuşak ipeğine kanıp Türk milleti, öldün. Şimdi ekran başında bir saniye durun ve derin bir nefes alın. 1300 yıl öncesinin o tatlı sözleri ve yumuşak ipekleri bugün bizim modern dünyamızda neye karşılık geliyor? Sonsuz bir kaydırma ekranında size sunulan o kusursuz,
pırıltılı ama içi boş hayatlar mı? Hiç ihtiyacımız olmayan ama sırf trend olduğu için bizi borç batağına sürükleyen tüketim çılgınlığı mı? Yoksa algoritmaların bizim için özenle seçtiği, bizi sadece kendi fikirlerimize hapseden o sahte güvenlik hissi mi? Bilge Kağan'ın uyarısı basit bir savaş stratejisi değildi. Bu doğrudan bir psikolojik savaş uyarısıydı. Seni sen yapan değerleri o sert ama onurlu duruşunu unuttuğunda, başkalarının senin önüne attığı o yumuşak hayata kandığında, aslında fiziksel olarak değil, ruhsal ve kültürel olarak yok olursun diyordu. 1300 yıl önceden bugünün algı yönetimini ve nöro pazarlama sistemlerini deşifre etmişti. O, bir milletin nasıl topla tüfekle değil, haz ve konfor ile diz çöktürüleceğini anlatmıştı. İşin en gizemli kısmına daha yeni geliyoruz. Yazıtların büyük bir kısmı çözüldü, evet. Ama bazı bölümler hala kayıp veya kasten silinmiş gibi duruyor. Bazı araştırmacılar bu boşlukların aslında Bilge Kağan tarafından bilinçli bırakıldığını iddia ediyor. Sanki eğer buraya kadar anlattıklarımı anlamadıysanız gerisini okumanıza gerek yok der gibi. Neden Bilge Kağan, kardeşi Kültigi'nin ölümü üzerine bu kadar devasa bir anıt dikmek için tüm imparatorluğun kaynaklarını harcadı? Bu sadece bir kardeş acısı mıydı? Yoksa yaklaşan karanlık çağı gören bir liderin milletinin hafızasını dondurup bir taşa hapsetme çabası mıydı? Bugün Moğolistan'da o taşların gölgesinde durduğunuzda sadece soğuk granit hissetmiyorsunuz. Sanki devasa bir işlemcinin, hala veri işleyen bir süper bilgisayarın yanında duruyormuşsunuz gibi bir enerji hissediyorsunuz. Eğer bu yazıtlar sadece geçmişi anlatan birer tarih belgesi olsaydı, bugün onları çoktan unutmuş olurduk. Ama unutmuyoruz. Çünkü Bilge Kağan halkına ve gelecekteki torunlarına, yani bize şu soruyu sormuştu. Üste mavi gök çökmedikçe, altta yağız yer delinmedikçe senin ilini ve töreni kim bozabilir? Cevabı aslında yine taşın içine gizlemişti. Seni senden başka kimse yıkamaz. Sen kendi kodunu bozmadıkça, kendi hafızana sahip çıktıkça yıkılmazsın. Ama ne zaman ki o tatlı sözlerin peşinden gidersin, ne zaman ki o yumuşak ipeklerin içinde uykuya dalarsın, işte o zaman yok olursun. Ve asıl soru şu, bu mesaj gerçekten 1300 yıl öncesine mi ait, yoksa doğrudan şu an bu videoyu izleyen senin için mi yazıldı? Şu an hayatında hangi yumuşak ipeğin içinde uyutuluyorsun? Hangi tatlı söz seni gerçekliğinden koparıyor? Sizce Bilge Kağan bugün karşımıza çıksaydı elimizdeki akıllı telefonlara bakıp ne derdi? Yorumlarda buluşalım, çünkü vereceğiniz cevap sadece geçmişi değil, aslında kim olduğunuzu da belirleyecek. Haftaya görüşmek üzere, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutma.